Chicos youtubers, este es un nuevo video. Te voy a mostrar la segunda parte del video de clima brillante. Miren, bueno, ahí se ve un poco el brillante. Bueno, ahora lo vamos a echar un poquito más y lo vamos a echar la mitad de la pintura del labio. Yo voy a poner color rojo. Esperen que voy a usar una pincita. Bueno, acá traje esta tijerita. Vamos a cortarle así. Vamos a ponerle de un pedacito. Vamos a ver cómo queda. ¿Cómo quedó la pintura? Ahí está. Vamos a hacerlo así primero. Yo tengo las manos medio calientes, por eso se me pega. Ahí está la pintura. Ay. ¿Vos le fuiste a comprar algo? ¿Esto? No. Comprarle a él, no, si nosotros hacemos un préstamo a él. Vamos, no espera ahí. Andá a la arena. Bueno, miren, no quedó color, pero le vamos a echar otro pedacito. Por ahí. Ay. Vamos a revolverlo. Disculpen, que me estoy riendo por una cosa que ponen para escuchar. Ahí quedó. Pásaselo a mi papá, pero no estoy hablando con otra cosa. Vamos a cortarlo hasta que agarre color. Y le voy a echar un poquito más de brillito. Primero le voy a echar brillito así ustedes lo ven. Voy a hacer un corte. Bueno, mira, le tuve que echar otro poquito de esto porque no agarró mucho color y yo creo que agarré un color bien rojo, que me encanta el rojo. Lo vamos a partir en pedacitos. Bueno, quiero que se suscriban a mi canal, que entren al canal y que se suscriban y vean todos mis videos y le den like. No quiero esto, quiero esto. Quiero que comenten si les gustan los climes. A mí me gusta. Y le voy a dar una receta también de clima. Se puede hacer con plasticola y azúcar. Yo lo hice una vez, pero no me salió tan... me salió bien, pero lo tenés que dejar un
un ratito nomás en la heladera y después lo sacás y lo agarrás y te queda bien, se estira todo, pero es muy pegajoso es. Encima quedó muy lindo. Yo diría que ahí está bien el rosita.